Sini sekali lagi yuk. Guys, tuh guys. Personilnya guys. Ini begadang cuman gara-gara seragam guys. Kurang banget malah. Berhenti. Ini nih, nah. Main paling ringan ya. Sama ini wakil pimpinan mainnya paling ringan. Buka jalan, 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 buka jalan dah. Ayo masuk. Untuk kapal kita. Ketua dan Pak RW siap-siap untuk kapal kita. Ketua Panitia dan Pak RW siap-siap. Ini mana yang penting? Ya. Oke, musik dulu. Oke, musik dulu. Dengan ini tahun 2024. Silakan kita dimulai. Siap-siap kamera, teman-teman semua. Siap-siap. Siap, satu, ya kamera, dua, tiga. Silakan berdiri.